Hey, Shadow. ¿Cómo está mi edgy favorito? Bastante terrible, diría yo. ¿Y qué hacen aquí? ¿No deberían estar tras las rejas por lo del limón de esta mañana? Mira, nos sentimos mal por lo del limón. Así que te trajimos un pie. Es casero. Libre de gluten. Solo 2000 calorías. Ya está partido. Bueno, que lo disfrutes.